Við höldum áfram með föstudagsþáttinn hérna úr pakkhúsinu. Þeir eru sestir hérna hjá mér feðgar, Benedikt, bretta snillingur og pabbi hans. Ég búin að frétta að þú sért ansi góður á bretti, það rétt hjá mér? Já. Hvað ertu búin að vera að æfa lengi? Búin að æfa í 3 ár eða ekki. 3 ár? Og... með SKA, en ég búin að vera á snjóbretti í 4 ár. Ok, og þú ert, hvað ertu gamall? 10 ára. 10 ára og ertu bara búin að ná því að verða svona góður á þessum 3 til 4 árum? Já. Hvað æfir oft? Reyni að fara sem oftast. Já. En eins og á sumrin, þá kemst maður ekkert á bretti, hvað gerirðu þá? Þá fer ég á hjólabretti, krossara, reiðhjól. Þannig að þú ert bara í öllu? Já. Og þú hefur fylgt honum frá upphafi, ertu sjálfur á bretti? Nei, ég er á skíðum bara. Þú ert á skíðum og þið fjölskyldan kannski öll? Nei, eldri bróður hans er á snjóbretti. Á snjóbretti. Þannig að það er svona byrjunin á þess að hann fór alltaf eldri bróður sinn. Og þið hafi verið eitthvað erlendis, getið þið sagt mér eitthvað frá því hvað þið hafi verið að gera þar? Ég var bara í Ítalíu fyrir mánuði síðan eða Hvað áttu að gera þar? Þar var ég að keppa World Rookie Tour. Á? World Rookie Tour sem er 15 ára yngri og síðan 15 ára eldri. Og hvernig gekk? Ekki þið eitthvað sérstaklega vel út ég lenti í. Þú lentir ekki? Nei, ekki seinasta. Ok. Og þú fylgdir honum þangað? Já, við erum búin að, þetta er rauninni byrjaði fyrir 3 árum síðan þegar hann var 7 ára, þá settum við inn myndband á YouTube sem að leita af sér að DC Sjúfus Böðugröð komið til Frakklands fyrir 3 árum síðan. Og við erum svona búin að vera síðan af og til erlendis eða fara á hverju ári í 1 til 2 mánuði. Og þið eru að keppa en eitthvað fleira líka eða hvað? Já, bæði að keppa og svo hefur hann sérst verið með svona fyllt DC Shoes sem er hans styrtaraðili í myndatökur og svo þess að hann hefur notaður sem á heimasíðinu hjá þeim og þannig að við fara á hverju ári til þeirra og eru sér að fara aftur núna í lok mars í hálfa mánuð þar sem er aftur svona verið að taka upp myndir og vídeoefni sem er svona partur af þessum hans vinnu. Hann er orðinn það sem hvernig semi-pro eða hálfatvinnumaður á snjóbretti. Og þú stefnir lengra heldur en bara semi-pro, er það ekki? Þið langar að verða bara atvinnumaður? Jú. Og það er eitthvað í starthólunum. Hvað er framundan hjá ykkur? Þú ert að flytja til útlanda, er það ekki? Jú. Segðu mér frá því. Til Noregs, með mömmu. Og hvað stendur til þar? Já, í rauninni kannski ástæðan fyrir því að aðstæðan leyfir ekki, aðstæðan hérna heima og er bara það takmörkuð og sérstaklega sko, tímabilið. Mm-hmm. Það er ekki nógu langt þess að vera með þeim bestu mm-hmm. og halda áfram að vera með þeim bestu. Þannig að við erum að reyna að lengja tímabilið með því að fara til Noregs. Og það er greinilega rosalega mikil metnaður í þér og líka mikill stuðningur hjá ykkur fjölskyldunni að þið ætli bara lækja landundi fót svoleiðis að hann nái lengra og geti eftir sér meira. Sumir myndu kannski finnast að skrítið að flytja 10 ára barn úr landi til þess að elta atvinnumennskuna. Hvað segir hún það? Sko, það er bara, allar íþróttir eru orðna þannig í dag að ef að krakkar ekki komnir í þetta á fullu 10, 11, 12 ára gömul þá eru þau ekki komin á þann stað sem þau þurfa að vera þegar eru svona 16, 17 ára gömul þannig að ég held að afreksíþróttir séu orðna þannig að þú þarft bara að stunda þetta á fullu frá 10, 12 ára aldri. Já. Þannig að þið flytjið út í haust. Já, við erum svona stefnað því að mammans og hann flytti tímabundið út í haust. Og taka þá við stífar æfingar? Já, þá er rauninni færan í svona einhvern íþróttaskóla plus að fara að æfa með einhvern klúbb í Noregi. Og það er því svona 3 til 4 mánaða æfingar.
og var bara skóli með því og svo kæmum við heim aftur og þetta svona tilraun og sjá hvernig gengur og síðan þá veturinn þar og eftir myndum væntanlega að fara alveg. Og hvernig líst þér á þetta? Ertu smettur? Já. Kanntu eitthvað í norsku? Nei. Þú ætlum bara að læra hana líka? Já, mamma í norsku eða á norsku námskeiði uppi á skóla. Já, þannig að þið eru bara að undirbúa okkur á fulli. Já. Frábært. En í hverju ertu bestur á snjóbretti? Ábyggulega á pöllum og reilum bara. Ok. Og þú ert með eitthvað hérna með þér. Er þetta hjálmurinn sem hún notar og ertu að taka þig upp? Ég sé að það svona GoPro myndavél á hjálmurinnum. Ertu að taka þig upp eitthvað? Já, en ekki alltaf, ekki nógu mikið. Ekki nógu mikið. Gera meira því. Já. En þið komum með smá myndband með ykkur. Hvað, er það að hluta til eitthvað svona sem þið hafi verið að taka upp á? Sem ekki frá mér, pabbi tekur það upp. Pabbi tekur það upp. Já, já. Og þjálfari minn. Já, við vorum með sem sagt þjálfarina sem að byrjaði að þjálfa hérna fyrir 4 ári síðan hjá skíðafélaginu og var með okkur í 10 daga núna í Lax. Það sem hann var að þjálfa Benna, hann fyrirvandi atvinnumaður á snjóbretti. Já. Viktor Helgi Hjartarson heitir hann. Og við tókum þetta báðir upp þetta myndband sem að við sjáum eftir. Og það hefur, við erum í raunin að frumsýna það núna. Frábært. Og svona viðtökunar sem við fengi við í erlendis frá eru mjög góðar. Þannig að það var væntanlega eftir að fara í mikla dreifingu. Eins og hjá snjóbrettablöðum. Já, bæði á netinu og já, snjóbrettablöðum og svona. Við höfum svona verið með, við höfum reglulega sett út myndbönd og við eigum, þau eru allt upp í 30-40 þúsund views. Vá, þú ert bara að stjarna. Myndböndum. Hérna, þakka ykkur kærlega fyrir og ég bara óska þér og eitthvað báðum góðs gengi svolítið í Noregi. En við skulum fá að sjá þetta myndbönd og þannig ljúkum við föstudagsþættinum að þessu sinni verið sæl. Thank you.